Sagolsen Khudinggi Phamliba Liangmei Market Ngashisu Neroca Club Sangakpham Da Phamkhre Taramathoirak Suba Liangmei Market Phamba Lakpi Amana Ikhoigi Paumida Phongdorakpada Miyamna Chingdagi Purakpa Mana Masing Sing Yamna Pamna Lei Mana Masing Marang Kaina Purakpa Adu Lunina Yonba Ngami Adubu Miyamna Mamal Tangbagi Maramda Hairakpa Sing Adugi Maramdi Singi mafam oibana lambi khudung chadaba leibana gari varagi paisa changba amadi poche puthok pusingi awaba mayuknaba maramna manama singi mamal khara wangbani haiba wafam thamki yam na harawe hanna di ko yam pochai ko kunda di pochai di yam lai he bako adu ching manung da oibni na gari na tai cha ta ba hai tare pochai yam lai ra so yam puthok du ngam da bako adu gi mi gi gari da kra kra adum haina bahara pirga haprga adum purarga jikan di yam puthok ra so dum loisin ba ngam le he ba adu bu akoi kundigi lagbudi bahara su yam me ko bahara su samri lawe adu nonerom degi changradi chamanga su law su leye koi ki gari gimram dadi yam waye bako haibidi passenger su niti chatabni na pocha yam laira su hapta amada amara kumba chen bako adu gi pocha puthok du dikra waye adu yam hong na yoning la su puthok gi maman do bahara degi yam yam challe heba adu gi ne koi na yon bida krami jana di khang dabni na ko asnoi ching degi pura daga tange kari gi no ha na hange ado koi su yam hong na pining ra su bahara do yam chapni na ko nungsi ba laira su pai lai da ba koi su